Donc, ad waliɣ ma tkecmem-d akk. Ad nerǧu. Juste kan un petit live d amecṭuḥ kan, ur nettɛeṭṭil ara fell-awen. Xaṭer aṭas n Yeqbayliyen, surtout les jeunes, les jeunes kabyles, ama di Larebɛa, ama di Micli, i d-yessawalen. Donc, après ayen yeḍran akk dinna, surtout, yettɣaḍ lḥal ma ad twaliḍ tayemmat d yessi-s rɣant, ur ttɛeggiḍent. Ad d-trebbiḍ tura dderya-k alamma d 20, 25, 30 sna, ad iruḥ kan akka en 30 secondes. Ad tiliḍ tɛaceḍ d twacult-ik, tferḥeḍ bien. 30 secondes ad d-tafeḍ yemma-k, baba-k rɣan, kečč ad d-tegriḍ weḥd-k, axxam-ik iruḥ. Ar zdat 30, ar deffir 40. Wwet-as ad tekker tura. Yerna anda? Di tmurt taqbaylit. Tamurt taqbaylit-agi teẓram, par l'État algérien, neɣ pouvoir afuḥan, tamurt taqbaylit, il est mal vu, ama financièrement, ama à l'avenir n warrac-nneɣ. Yenna-yas yiwen, yenna-yas: "Acu ixeddem akka Muḥend-ik?" Yenna-yas: "Yekfa leqraya, docteur en mathématiques." Ça va. I Ɛli? Yenna-yas: "C'est un ingénieur en informatique." Ah, bien. I Saɛid? Yenna-yas: "Saɛid, yeffeɣ-d ccix, normalement, à l'université, ad yesɣer médecine akk. Ad yesɣer biomédical." Ah, bien. Yenna-yas: "Ḥamid, ayen i teǧǧiḍ deg uxxam, puisque ur yeɣri ara?" Yenna-yas: "D Ḥamid i d-ittḥellin iṣurdiyen s axxam. Puisque ur yeɣri ara, d Ḥamid i, wigi nniḍen akk meḥsub ur d-ufin ara akk lxedma. Ɣran akk, qqimen deg uxxam. D Ḥamid ur neɣri ara i ten-icceččayen. Ittsifi ṛṛmel, ixeddem d manœuvre, ixeddem un peu partout. Ma d widak nniḍen msakit setḥan ad xedmen d imanuvren, neɣ ad ttsifin ṛṛmel deg wasif, neɣ ad uqmen, ad tsusin lbaṭaṭa, neɣ ad ttekksen lḥemmeẓ." Voilà, tamurt taqbaylit, justement, akka i s-teḍra. Ɣran akk, meɛna Lezzayer tafuḥant, tamhersant, teǧǧa-ten ḥafi. Tekkes-asen ula d isebbaḍen. Ḥafi deg buneqqar, neɣ bu isennanen akken i s-teqqarem kunwi. Ha-t-an amek i texdem tmurt n Lezzayer i warrac-nneɣ. Donc les jeunes, aṭas i yi-d-issawalen justement. Nekkini, juste, je suis porte-parole kan akka. Aṭas n les jeunes i d-issawlen, ama di Micli, ama di Larebɛa, beaucoup plus. Ils demandent un grand, un grand, un grand rassemblement devant le chef de daïra de Larebɛa n At Yiraten, xaṭer tagi d tamezwarut, un grand rassemblement, alufan akk Leqbayel akk anda ma llan, ad ruḥen demander le départ du chef de daïra de Front National et demander l'enquête tmes-agi qui est derrière les feux. Ilaq ad ttwafḍḥen wigi le plus vite possible, xaṭer times-agi mačči d times kan akka, d ǧahennama. D tagi umi qqaren ǧahennama, l'enfer à domicile. Wagi umi qqaren l'enfer à domicile. Mi kfan le rassemblement devant le chef de daïra, fkan-as tabrat, la demandant son départ, tagi d yiwet, et demander l'enquête qui est derrière les feux tmurt taqbaylit, ad tuɣalem ar le commissariat, pacifiquement toujours, demander le départ du commissaire et demander à ce que ugaden yellan i la vidéo ad ten-id-awin ar lḥebs, widak yenɣan d ṣṣeḥ Ǧamal. Ad xedmen l'enquête akken ilaq. Mačči d arrac-nneɣ, wa d-serrḥen akk i warrac-nni wwin, xaṭi-ten. Parce que les vidéos llant. Wid i t-yenɣan llan. Wid iɛemmden llan. Wagi d tis snat i yeṭṭalaben les jeunes kabyles. Bien sûr, c'est un rassemblement, il est pacifique. Wa tili une minute de silence à la mémoire akk n wid yerɣan, n wid yemmuten. Wa tili une quête sur place. Ad tili une quête sur place. Win yesɛan kra n 4 duru, kra n 20 duru, kra n 10000, kra n 100000, ur t-iḥwaǧ ara ugar, tas deg uxxam ad t-yawi. D lemɛawna sur place, d lemɛawna i wugaden akk-nni qui ont perdu ixxamen-nsen beaucoup plus, d widak ara nezwir, bac ad d-aɣen ciṭuḥ n sselɛa, ad d-reqɛen cwiya ixxamen-nsen ma yella wacu mazal. Ha-t-an ay atmaten d acu i d-ḍelben les jeunes Larebɛa d Micli. Donc, je demande au comité de tous les villages de s'organiser, d'appeler beaucoup, beaucoup d'autres villages. Akk les villages doivent être solidaires avec Larebɛa n At Yiraten, akked Micli, akked tudrin akk i s-d-izzin, bac akken ad ruḥen ar Larebɛa, ad yili un très grand rassemblement, mačči ar la fête des cerises kan ad truḥ, mačči ham ham kan. Lecɣal-agi daɣen taki teḥwaǧ-iken Larebɛa, ḥwaǧen-ken wat Micli. Donc, tous les Kabyles de la Kabylie ad ruḥen akk ar Larebɛa, ad jemɛen ciṭuḥ uṣurdi dinna, ad walin comment ils vont s'organiser, amek ad jemɛen aṣurdi, akken nxeddem dagi nekkni di Stalingrad, tabwaṭ, win i yenwan kra ad t-yerr ar daxel. Tagi d yiwet. Umbeɛd, lkumiti d nutni i yeẓran amek ara tferqen ṣurdiyen, anwa yenṭerren, anwa mačči d tibwaḍin n spaghetti neɣ lmaqarun i ɣ-ixuṣṣen ay atmaten. Han qrib ad d-taweḍ ccetwa. Ma yella ur d-nufi ara, ur d-ufin ara anda ara ddarin wigi umi rɣan yexxamen, meqqar s iṣurdiyen ad d-aɣen xas d iqiḍunen, ad ten-xedmen di lḥara-nsen. Meqqar ad sɛeddin ccetwa, d aya kan i s-d-tewwi pour l'instant. Agi d yiwet. Tis snat, ara wen-qqaren akk les jeunes. Ma yella tuɣalem ar lakul, boycottit taɛerbubt. Ma yella ur tuɣalem ara, ilaq ur tettuɣalem ara alamma tamaziɣt tella, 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 alamma nemmut. Hata d acu d-ḍelben les jeunes i yi-d-issawalen ussan-agi. Aḥuddu aḥunnu fell-asen. Ad sen-iniɣ, nekk aql-i ssawḍeɣ ayen akk i nehḍer, ayen akk i d-tennam, aql-i ssawḍeɣ-t. Kunwi partajit akk, ay atmaten. Ad wen-d-iniɣ, aḥuddu aḥunnu fell-awen arkulli. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt tameqqraḥant imi i ɣ-ttabaɛem, bien sûr. Tanemmirt-nwen akk ugad i ɣ-d-iswalin. Tanemmirt ugad issawaḍen diɣen takit lexbarat iṣeḥḥan ar imeẓẓuɣen akk twaculin. Tanemmirt ugad ittɛawanen. Tanemmirt akk i les bénévoles. Ad d-iniɣ ad iṛḥem Ṛebbi akk wid yemmuten, amkan-nsen akk di ṛṛeḥma, ad steɛfun yiɣsan-nsen di ṛṛeḥma. Ad d-iniɣ akk i wid qui ont perdu des proches, ad ten-iṣebber Ṛebbi. Widak umi rɣan yexxamen, ad wen-qqareɣ, ha-tt-an la solution i d-fkan les jeunes, puisque ass-agi ulac ajmaɛ iṣurdiyen, ama di la diaspora-agi, y a personne qui a fait une cagnotte. Pour l'instant, ur walaɣ ara les cagnottes. Donc, je demande, Mass aselway, ma yella wamek ad ilansi la cagnotte s yisem n MAK, ad jemɛen iṣurdiyen, ad ten-ceggɛen i tmurt taqbaylit. D netta kan i yesɛa confiance, nekkini ad wen-d-iniɣ la vérité. Daɣen takit, tella yiwet lḥaǧa nniḍen, ad ken-ihdu Rebbi ay Iqbayliyen, afus deg ufus, taɛkumt ad tifsus, myeḥmalet wway-gar-awen. Ass-agi, ad tettwalim Cengriḥa, lexdayem n cciṭan i ixeddem, yebɣa ad yessagad Iqbayliyen, yebɣa ad yerẓ leɛnaya n teqbaylit, yebɣa ad yerẓ la solidarité neɣ ifassen neɣ tuyat i d-myefkan akk Iqbayliyen. Ad d-rnuɣ yiwen wawal nniḍen i rassemblement, ḥadret iman-nwen ɣef lcovid, xedmet les distances de sécurité, awit akk les masques. Ay atmaten ay Iqbayliyen, ilaq ad d-nbeggen i lɛamma, i le monde kamel, belli times-agi mačči d nekkni i tt-ixedmen, times-agi d adabu amesbaṭli, aqcic-agi mačči d nekkni i t-yenɣan, aqcic-agi d nutni i t-yenɣan, ad ruḥen ad d-awin ugad i t-yenɣan. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.